Artémis. L'âgre senteur des bois montant de toutes parts, chasseresse, a gonflé ta narine élargie. Et, dans ta virginale et virile énergie, rejetant tes cheveux en arrière, tu pars. Et du rugissement des rocs léopards, jusqu'à la nuit tu fais retentir Ortigie, et bondis à travers la haletante orgie des grands chiens éventrés sur l'herbe rouge épars. Bien plus, s'il te plaît, déesse, que la ronce te morde et que la dent ou la griffe s'enfonce dans tes bras glorieux que le fer a vengé. Car ton cœur veut goûter cette douceur cruelle, de mêler en tes jeux une porpre immortelle, au sang horrible et noir des monstres égorgés. La chasse, le quadrige, au galop de ses étalons blancs, monte au fait du ciel, et les chaudes haleines ont fait onduler l'or bariolé des plaines. La terre sent la flamme immense ardre ses flancs. La forêt amasse en vain ses feuillages plus lents. Le soleil, à travers les cimes incertaines, et l'ombre rit le timbre argentin des fontaines, se glisse, darde et lui en jeu étincelant. C'est l'heure flamboyante où, par la ronce et l'herbe, bondissant au milieu des molosses, superbe, dans les clameurs de mort, le sang et les abois, faisant voler les traits de la corde tendue, les cheveux dénoués, haletante, éperdue, invincible, Artémis épouvante les bois. Nymphée, quadrige céleste à l'horizon descend, et, voyant fuir sous lui l'occidentale arène, le dieu retentit en vain de la quadruple reine, ses étalons cabrés dans l'or incandescent. Le char plonge, la mer, de son soupir puissant, emplit le ciel sonore où la pourpre se traîne, tandis qu'à l'est d'où vient la grande nuit sereine, silencieusement s'argente le croissant. Voici l'heure où la nymphe, au bord des sources fraîches, jette l'arc détendu près du carquois sans flèche. Tout se tait. Seul, un cerf brame au loin vers les eaux. La lune tiède luit sur la nocturne danse, et pend, ralentissant, pressant la cadence, rit de voir son haleine animer les roseaux. À travers les halliers, par les chemins secrets qui se perdent au fond des vertes avenues, le chèvre-pied, divin chasseur des nymphes nues, se glisse, l'œil ardent, sous les hautes forêts. Il est doux d'écouter les soupirs, les bruits frais qui montent à midi des sources inconnues, quand le soleil, vainqueur étincelant des nues, dans la mouvante nuit darde l'or de ses traits. Une nymphe s'égare et s'arrête. Elle écoute les larmes du matin qui pleuvent goutte à goutte sur la mousse. L'ivresse emplit son jeune cœur. Mais d'un seul bond, le dieu du noir taillit ses lances, la saisit, frappe l'air de son rire moqueur.
disparaît, et les bois retombent au silence. Le bain des nymphes, c'est un vallon sauvage abrité de luxe. Au-dessus de la source, un noir laurier se penche. Et la nymphe, riant, suspendue à la branche, frôle d'un pied craintif l'eau froide du bassin. Ses compagnes, d'un bond, à l'appel du buxin, dans l'onde jaillissante où s'ébat leur chair blanche, plonge, et de l'écume émerge une hanche, de clairs cheveux, un torse sous la rose d'un sein. Une gaieté divine emplit le grand bois sombre, mais deux yeux, brusquement, ont illuminé l'ombre. Le satie, son horreur épouvante leur jeu. Elle s'élance, tel lorsqu'un corbeau sinistre croise sur le fleuve éperdument neigeux, s'effarouche le vol des cygnes et du caistre. Le vase, l'ivoire est ciselé d'une main fine et telle que l'on voit les forêts des colchiers des jasons, et mêlé aux grands yeux magiques. La toison repose, étincelante, au sommet d'une stèle. Auprès d'eux est couché le Nil, source immortelle, les fleuves et, plus loin, ivres du doux poison, les bacchantes d'un pampre à l'ample frondaison, en guirlande le joug des taureaux qu'on dételle. Au-dessous, c'est un choc hurlant de cavaliers, puis les héros rentrant morts sur leurs boucliers, et les vieillards plaintifs et les larmes des mères. Enfin, en forme dense arrondissant leurs flancs, et posant deux bords leurs seins fermes et blancs, dans le vase s'enfonce abreuve des chimères. Ariane, au choc clair et vibrant des cymbales d'airain, nue, allongée au dos d'un grand tigre, la reine regarde, avec l'orgie immense qui l'entraîne, Iacos s'avançait sur le sable marin. Et le monstre royal, ployant son large rein, sous le poids doré foule la blonde arène, et, frôlée par la main d'où pend l'errante reine, en rugissant d'amour mord les fleurs de son frein, laissant sa chevelure à son flanc qui se cambre. Parmi les noirs raisins roulés ses grappes d'ambre, l'épouse n'entend pas le sourd rugissement. Sa bouche éperdue, ivre enfin d'ambroisie, oubliant ses longs cris vers l'infidèle amant, rit au baiser prochain du dompteur de l'Asie. Bacchanal. Une brusque clameur épouvante le gange. Les tigres ont rompu leur jouguet, miaulant, ils bondissent, et sous leurs bonds et leurs élans, les bacchantes en fuite écrasent la vendange. Et le pampre que l'ongle ou la morsure effrange, rougit d'un noir raisin les gorges et les flancs, auprès des reins rayés luisent des ventres blancs, de léopards roulés dans la pourpre et la fange. Sur les corps convulsifs, les fauves éblouis,
avec des grondements que prolonge un long râle, flaire un sang plus rouge à travers l'or du hall. Mais le Dieu, enivrant ses jeux inouïs, par le tir, c'est les cris, les exaspère et mêle, au mâle rugissant la hurlante femelle. Le réveil d'un Dieu. Le chevelure épars, c'est la gorge meurtrie, irritant par les pleurs l'ivresse de leur sens. Les femmes de Byblos, en lugubres accents, mènent la funéraire et lente théorie. Car sur le lit jonché d'anémones fleuries, où la mort avec l'eau ses longs yeux languissants repose, parfumé d'aromates et d'encens, le jeune homme adoré des vierges de Syrie. Jusqu'à l'aurore, ainsi le cœur s'est lamenté. Mais voici qu'il s'éveille à l'appel d'Astarté, l'époux mystérieux que le cyname arrose. Il est ressuscité, l'antique adolescent, et le ciel tout en fleurs semble une immense rose, qu'un Adonis céleste atteinte de son sang. La magicienne, en tout lieu, même au pied des autels que j'embrasse, je la vois qui m'appelle et m'ouvre ses bras blancs. Ô Père vénérable, ô Mère dont les flancs m'ont porté, suis-je né d'une exécrable race? Le molpide vengeur n'a point dans sa mautrace secoué vers le seuil les longs manteaux sanglants. Et, malgré moi, je fuis, le cœur là, les pieds lents. J'entends les chiens sacrés qui hurlent sur ma trace. Partout je sens, j'aspire à moi-même, ô Dieu, les noirs enchantements et les sinistres charmes dont m'enveloppe encore la colère des dieux. Car les grands dieux ont fait d'irrésistibles armes de sa bouche enivrante et de ses sombres yeux pour armer contre moi ses baisers et ses larmes. Sphinx, au flanc du Cithéron, sous la ronce enfouie, le roc s'ouvre, repère resplendit au centre, par l'éclat des yeux d'or, de la gorge et du ventre, la Vierge aux ailes d'aigle et dont nul n'a joui. Et l'homme s'arrêta sur le seuil, ébloui. Quelle est l'ombre qui rend plus sombre encore mon antre? L'amour? Es-tu le Dieu? Je suis le héros. Entre. Mais tu cherches la mort. L'oses-tu braver? Ouais. Mais l'air au fond dont t'as la chimère farouche, n'approche pas. Ma lèvre fait frémir ta bouche. Viens donc. Entre mes bras, tes os vont se briser. Mes ongles dans ta chair, qu'importe le supplice. Si j'ai conquis la gloire et ravi le baiser, tu triomphes en vain, car tu meurs. Oh, délice!
Marsyas, les pins du bois natal que charmait ton haleine n'ont pas brûlé ta chair, ô malheureux. Tes os sont dissous, et ton sang s'écoule avec les eaux que les mondes frigés épangent vers la plaine. Le jaloux Citharède, orgueil du ciel Hélène, de son plectre de fer a brisé tes roseaux, qui, domptant les lions, enseignaient les oiseaux. Il n'en reste plus rien du chanteur de Célène, rien qu'un lambeau sanglant qui flotte au tronc de l'if, auquel on l'alliait pour l'écorcher tout vif. Ô Dieu cruel, ô cri, voix lamentable et tendre. Non, vous n'entendrez plus, sous un doigt trop savant, la flûte soupirer aux rives du méandre, car la peau du satyre est le jouet du vent.